your capability can lead you to the highest position, but only your personality can hold on to that position. សមត្ថភាពអាចធ្វើឲ្យអ្នកទៅដល់តំណែងខ្ពស់បំផុតតែបុគ្គលិកលក្ខណៈរបស់អ្នកទេដែលអាចកាន់តំណែងនោះបាន។